Ia, viia le Atua nei taeao fou, o le a tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua o le matou Tama, matou te vivii atu lava i lau afio i nei taeao fou, a o i ai le ola ma le manava i o matou pagaisu. Faafetai Tama i lau taitaiga, ia, ma lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Ua e taitai mai matou i le pouliuli ma le pogisa ua tuanai atu, ia i le malama fou o lenei taeao fou ma lenei aso matagofie ua e foai ua e faaopoopo mai, ia i aso o lo matou ola. A o matou aumau pea i lenei lalolagi e le tumau e le faia foi mo i matou lo matou Atua. Ia ona matou momoli lea ma faafoi atu le viiga o le taulaga o le loto faafetai i lau afio, ona o lou agalelei ma lou alofa tunoa i o matou tagata, ia ua mafua ai ona matou alafai mai, ia i fanuga lelei o nei taeao fou. Tama o le a ou sauni e folafola lau upu. Muamua lava ona ou tatalo ma valaau i lau afio i lau fesoasoani. Aua o se galuega e faia fua lenei galuega pe a aunoa ma lau afio. Agaga Paia, afio maia oe i le taeao nei, e te fetalai e molimoli oo lau upu ma lau savali i ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata aemaise o lau Ekalesia Paia i le taeao nei. Tama tau lava ina ia faaaoga mai lou leo, Faagaioi foi ia lou laulaufaiva, ae le gata i lea, o lou gutu lo matou Atua, e faaleo atu ai lau upu ma lau afioga i le taeao lenei Tama. Talo le Alii e, ia, faauu mai le mea faigaluega, le faauuga le natia ai le tagata agasala, ia i lalo ifo o le tafue o lou sa taulu, ae fetalai oe i le taeao lenei. Ia amataina e lau afio, faaiuina e lau afio, a maea, Ia foi atu lava o mea uma i lau afio, ina ia viia ai oe, seia oo i le faavavau e faavavau e faavavau lava. I lou suafa mamalu, i lou suafa paia, i lou suafa silisili, o Iesu Keriso, ua ou tatalo valaau atu ai nei. Amene. Ia, fiafia foi e faatalofa atu ia i le paia o Samoa nei, taeao fou. Le alafai mai i fanuga lelei, ia faatalofa atu ai la, ia ma le agaga faaaloalo. Ou sa ma ou faigata, Samoa, ia o le a le toe oo i ai sau faamatalaga. Ia aumaia le paia o le Atua, ia e faapena ona faafeiloai atu ai ma le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, i lenei taeao fou, faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faatuna paulia i totonu o tulimanu uma o Aotearoa nei, ia le gata i lea o tuluiga uma o lenei lalolagi. Fea lava o e galue ai ma e taase ai se i tulou ona le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua, ia faatalofa atu la ia te oe le tagata o le Atua, ia ma lou faletua, ia i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi le au kerisiano ma le au faatuatua nei taeao fou. Ia malo soifua manuia, ia faamalo le tatalo. O lau tatalo, ia lea o lo o maua ai pea le malosi foi o susuga i le Alii Faatonu, ia ma lou tagata aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona autovaa mai, ia e tuutuu mai foi ia lo latou tauau, ia aua lava le tausoaina o le ato laau a le Atua. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama i lenei taeao fou. Fia faatalofa atu foi i uo ma paaga o le Global Kingdom TV Channel, ia i lenei taeao fou. Fia lava o e alaala ai totonu o Aotearoa nei ia faapea atunuu mamao, ia faatalofa atu ia te oe ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, ia malo le lagi e mama. Faatalofa atu foi i nai o matou matua faaleagaga, Pastor Fereti ma le faletua ia Tise ma le nofo a alo nei i taeao fou. Ia, faafetai, malo le tatalo, malo le tapuai. Ia, e le faagaloina foi si o matou aiga, le alofa tunoa. Ia, faatalofa atu nei i taeao fou ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. E le tuua foi se faatalofa, ia, si o matou tama taitai, Bishop Elia Tavai, ia o lo o faapena ona afio foi ma alaala i totonu o Pago Pago i Amerika Samoa. Ia, faamanuia atu le Atua ia te oe le tagata o le Atua, o le tatalo, ia i ai lana faamalologa, le tino, le mafaufau e sili, ia le faamalologa faaleagaga a le Atua ia te oe le tagata o le Atua. Maua lau tofa faale-Atua, ia aua lava le tausiga ia o le lafu mamoe a le Atua. Ia o se faatalofa lea, o se faatulima, o se faafeiloai, ia ma le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Ae i ai le manatu, o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu i le taeao lenei. Ia lena ua e silasila i ane i ai i luga o le screen, lena ua i ai le tatou tusi, tusi faitau. Ia o le tusi masani, o le tala masani. Ia a o lenei taeao, ia o se faamalosi, o se faamanatu atu ia te oe i le tala lea, ia e faapena ona taosoina ai pea lou soifua faaleagaga. Ia, faapena foi au, a, le aoga lea o le toe faamanatu, ia, o le toe faamalosi atu, ia, ma toe fagufagu atu, ia, aua lava lo tatou soifua faaleagaga. Ia, muamua le tupu, lona mataupu muamua, fuaiupu la muamua, se fagata mai le fuaiupu e 4. O fuaiupu la ia lea la taumafai foi e momoli atu ai se faamalosi, ia, mo tatou uma i le taeao nei. Lea la lau faitau atua. Ua sili le oti o Aʻapo, ona foua lea o Isaraelu e Moapi. Ua paʻū ifo ʻo Asaia i le mea faaupega o le faamalama i lona afeafe aupito aluga i Samaria. Ona maʻi ai lea, ona auina atu ai lea e ia o auauna, ua fai atu i ai i nā o ia, i nā fesili atu iā Pelesepulo le atua o Ekerona, pe ou te malōlō i lenei maʻi. A ua fetalai atu le āgelu a Ieova iā Elia le Tisepi, tū ia i luga, i nā alu aʻe faafetaiaʻi i auauna a le tupu o Samaria, ia e fai atu foi iā te i latou, ona ua leai ea se Atua i Isaraelu, tou te ō atu ai e fesili iā Pelesepulo le atua o Ekerona. O le mea lea, o lo o faapea ona fetalai mai ai ʻo Ieova, e te lē alu ifo lava i lea moega ua e alu aʻe i ai, a o le a e oti lava ʻoe, ona alu ai lea o Elia. Lea ua e faalogo lelei i le faafitauli, lea ua fetaiaʻi ma le tupu o Isaraelu. O lo o manino lelei fuaiupu ia e fa pei ona ou faitau atua, le tulaga ma le mea lea ua oo i le tupu. A o le tupu, o le tupu o ai? O le tupu o Isaraelu, o Isaraelu o le nuu o le Atua. A lea ua fai mai, fai mai ua paʻū ifo a Asaia i le faaupega i lona fale i Samaria. Fai mai lea ua maʻi. Ua maʻi le tupu i le mea lea na paʻū ai. Lea la ua ua atagia mai ai i foi lea, ina ua maʻi le tupu, lea o le tupu o le tupu o Isaraelu, o Isaraelu o le nuu o le Atua. A lea ua maʻi le tupu, a lea ua e faalogo i ai i le taeao lenei pei ona ou faitau atua le fuaiupu lea, fuaiupu ia e fa. O lea ua maʻi le tupu o Isaraelu, a lea ua fai e ana auauna, omai, omai e nā o i o e fesili i le Atua o Ekerona, pe ou te malōlō i le maʻi lenei. Se i tou faafofoga lelei Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao lenei. O le a se feau o lo o momoli mai ai totonu o le tala lenei mo oe lea e te maimoa mai i le taeao lenei? O oe o le, o le kerisiano, o oe o le, o le tagata faatuatua, o oe o le tagata ua e iloa Iesu, ua e iloa le Atua, o oe o le tagata ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou soifua. Faafefea pe a oo mai se maʻi ia te oe ma aʻu mai tatou uma, le au kerisiano ma le au faatuatua, lea te maimoa mai i le taeao lenei, ma e faalogologo mai i le faamalosi i le taeao lenei? O ai le Atua e te fesili i ai pe a oo mai ni maʻi ma ni faafitauli? O le tele ia o se aoaoga o lea feifei mai totonu i i le tala lenei. Se vaai o le tupu o Isaraelu. O le tupu na totofi e le Atua mo lona nuu o Isaraelu. A o lea ua ma'i, a lea ua fai atu i ana auauna, e o mai e o i le isi nuu. O Ekerona, o le tasi lea tribe o Filisitia. O Filisitia e lima ona tribe. O Gasa, o Gata, Ekerona, e lima tribe. Kasi la lea tribe o Filisitia. E lima tribe o Filisitia e tofu lava ma le Atua. O le igoa o le atua o Ekerona, o Pelesepulo, a lea ua, ua tuli i ai e le tupu o Isaraelu ana auauna e o e fesili i le a? Fesili i le Atua o le isi nuu. Ae faafefea le Atua o Isaraelu? O iloa e le tupu lona Atua. O iloa e le tupu le Atua o lona nuu. O iloa e le tupu o le Atua lea o Isaraelu na, toto, na tofia o ia e fai ma tupu o Isaraelu. A lea ua, ua ma'i, lea la ua le saili i lona Atua, a lea ua saili i Atua ese, Atua o isi nuu. E ese le Atua o Isaraelu, ese le Atua lea. O le Atua lea ua fai mai o le, o le igoa o le Atua lea, o Pelesepulo. O Atua o nuu ia, le siosiomia Isaraelu. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, o Atua e fai maka e le vaai, e fai isu e le sogisogi, e fai le gutu e le tautala, e fai taliga e le faalogo, e fai mata e le vaai. E le savavali, gaoga uma aga fai i le Atua faatu i, afai e tausaga atoa o tu le Atua o Ekerona i i i luga o le laulau lea, e tu ai a e le migoi i le aso atoa, e le fealuai. O le Atua mate, o le faatagata, E leai ma se ola o i ai, e le i se manava o le ola, na te le iloa se mea, na te le laloga se mea, e le, e le sogisogi pe i ai se manava ola i le Atua lea ua saili i ai. Lea la ua e faalogo i ai, fai mai e a? Ua e vaai i le, le tala lea ua fai mai i i. O mai. Se e alu age a Elia i le aualii na e o ae i na le auala na. Alu atu e fai ai, fai ai le tala lea. Ua leai ea se Atua i Isaraelu, ua e saili ai i le Atua o Ekerona. Sa moe le taeao lenei, oe lea te faafofoga mai, o oe o le tagata ua talia Iesu e avea ma alii ma faaola i lou soifua ma sou foi ola. O ai tatou te saili ai pe a tatou mamai? Tatou te saili i faataulaitu, tatou te saili i faipele, tatou te o i tagata le fai tusi vili, a o oe o le kerisiano, o oe o le tagata na e te silafia ma ou iloa le Atua lea tatou te auauna i ai. O le Atua ola, o le Atua e faafofoga i lou leo, o le Atua fetalai. Ae vaai i ai, ua leai ea se Atua i Isaraelu, ua tou o ai tou te fesili i le Atua o Ekerona. Samoa, le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao lenei. A oo mai mai ma faigata, o a mea e oo mai ia te oe ma au, ma i tatou uma, o ai le Atua tatou te saili i ai? O ai? O le Atua lea tatou te talitonu i ai, le Atua lea na liutino tagata, pei ona fai mai Ioane muamua le fuaiupu e 14, ua liutino tagata le upu, ua liutino tagata le lokou, ua fai le tino o le Atua e ala i lona Alo o Iesu Keriso le na afio mai. Sau e a? Sau e osi le taulaga ina ia faamagalo ai a tatou agasala. Lona toto paia lea na masaa, lea fai mai ua sasaa atu lona ola ina ia oti. Ua maligi foi lona toto paia ina ia magalo ai a tatou agasala. O ia tonu lea e le o malamalama i ai le tupu o Isaraelu e malōlō ai lona mai. Faafefea tatou i le taeao lenei? O le a se aoaoga mo tatou? A e mai, fesili i le Atua. Ae aua ne i e mai ona e fesili lea i atua ese, Pe te alu i fai pele. Aisea? Leaga e te oti ai. A e le fai mai i. Ua leai ea se Atua i Isaraelu. O le fesili ga i le taeao lenei, ua leai ea se Atua i le au kerisiano? Ua leai ea se Atua i le au faatuatua? Ua leai ea se Atua i le tino o Keriso? Ua leai ea se Atua i lou aiga? Ua leai ea se Atua i lou aiga? Ua leai ea se Atua i totonu o lana Ekalesia? Lea la ua tali mai le Atua. Fai mai ea, e ke le alu ae ai i le moega na ua e alu i ai. O lou iuga, o le a e oti, talofa e iā oe. Pe afai e te faaolaina i le fia sefulu o tausaga, ae ma'i loa le tamaitiiti e oso loa ave le faipele. A ua matuai galo ia te oe le Atua lea. Le Atua lea na afio mai i le tino, tapena le taulaga mo oe ma a'u ma i tatou uma, lea ua tatou talia, o le Atua na tatou te malolo ai. Fesili i le Atua, ae aua e ke fesili i Atua ese, pei o le kupu lea. Lea la ua aumai le tali. Ah, ua aumai le tali, o le a e oki. Ua e vaai le, i le mo le, o le iuga o le tagata. Ah, ua e vaai le tupu, na totofi e le Atua. Ah, na te vaaia lona nuu. Ah, e vaai e faigofie ia o le ma'i o le, ah, le iloa pe gau. Le fai mai na paū mai le, ah, a le tuu le, le tuu le tagata o le Atua sa tatau ona fesili i ai. Ah, o ai, o Elia, lea ua tuu Elia. Ah, o Elia lea e tu i le va o le nuu ma le Atua paia lea afio i le lagi. Ah, le Atua lea na fai mai ia, ia Elia, alu, gale ua alu ae ga ifo e sui se fofo. Ah, ga ua o i le Atua o Ekerona e fesili i ai pe fai mai pe malolo. Ae aumai le tali mai le Atua, e te le malolo, o le a e oki, aisea, leaga e sese le Atua na ua e fesili i ai. O le Atua na ua e fesili i ai, o le fai pele na ua e alu i ai, o le fai kusivili na ua e alu i ai, e te oti ai. E oti ai oe. Aisea, leaga na o mea pepelo a mea le fai mai ia te oe. A, e te oti ai la i le aufaipele ma le aufaikusivili, a, ma kaulaiku, ma kaulasea, a o ai tatou te fesili i ai i le taeao lenei? Pe afai o gasegase se isi o le aiga, aemaise foi o le fanau, afai o mai se isi o le fanau, fesili i le Atua o Isaraelu. O ia na te aumaia le tali ia te oe ona e malolo lea. O le a le mea e le maua e le tupu? E fia malolo. Ah, ua tigaina le tupu i lona mai. Se vai o le i Elia i ele fesili ia Elia. Ua le alu i le tagata o le Atua. A lea ua fai ana auauna mai o, o. O le a kuli oe e se le Atua o Ekerona. E le talitonu Ekerona i le Atua o Isaraelu. E le talitonu i ai. Le Atua lea e le vaaia, le Atua paia lea e afio i le lagi. Lea la ua silasila mai le Atua i le sese o le faaiuga a le tupu ina ua mai, saili loa i taulaitu, saili loa i atua o isi nuu, ae tuu le Atua o Isaraelu. Lea la ua aumai le feau a, i le perofeta, Elia, alu, gale o ae, fai i ai, ta'u i ai. Ke iloa mea e ofo ai le kupu i, e le i leva aga alu atu le malaga avatu toe foi mai. A, o fesili atu, o le a le mea ua tou vave mai ai? Ae tala tagata, ua sau la Elia, ta'u mai le mea lea, ia outou toe fai le kupu. A, mea lea lea ua fai mai ai le Atua. A, kau sa'o mai a. E ke le ola, o le a e oki. A, ae fai atu, ae faalii ai le tupu. A, fia manao i le perofeta pa faitau atoa le tala lea. A, faatolu lelei na send mai e le tupu ia, ia tagata e tai 50. Lea e vaai i ai, ua send mai tagata e tai 50 i le perofeta fai mai, alu atu. A, Ae vaai i le upu lea, ua leai ea se Atua ia Isaraelu ua e fesili ai i le Atua o Ekerona, e faatolu lelei na mention i totonu o le chapter lea. A, Na o fuaiupu e fa ia ua ou faitau atu, ae vaavaai o le manaia ia o le chapter lea le faitau. A, ua e vaai i ai. Tuli mai le isi 50, a o upu a tagata fai mai, o oe le tagata o le Atua, fai mai le kupu kelaku. A, la le tala a le perofeta, afai o a'u o le tagata o le Atua, nisi upu afai e tou te iloa e mogi upu nga ku ke fai mai ai o a'u o le tagata o le Atua, ia pa'u ifo le afi i luga o oukou e mu ai oukou. Nga ua fai aku a o le perofeta pa'u ifo le afi mu uma. A, e vaai le faamaualuga, e ma'i le tupu a o le loko o le kupu e le alu i lalo. A, e le fia oki, e le talitonu i le upu a le Atua. O le a oki uma lena 50 koe aku le isi 50. O le mea e tasi le tagata o le Atua e fai mai le kupu e ke alu aku. Se vaai le le mafaufau o le tupu. A, ua le tu i luga o lea ua alu atu, o le a e oti. Faafefea pe a faapea e fai atu le fomai ia te oe o le a e oti? O le a lau mea e fai? A, e te le faamaualalo lou loto i le Atua. A, ma e valaau ae i le Atua. A, toe tuu mai nisi tausaga se 2, 3, 4, 5 pe fia, faamalolo mai au. A, leaga o lea e mai. A, ua e vaai i le tupu o Esikia. A, na oo foi i ai upu faapea, Fai sau faamavaega i lou aiga o le a e oti, faasaga ma le kupu i le puipui, kagi, kagi, kagi le kupu ma valaau i le Atua. Aisea? E le fia oti. Faafefea tatou pe a faifai mai upu a fomai, a, o le a e oti. O lou mai lea e te oti ai, o ai e te fesili i ai? O ai e te alu i ai e te malōlō ai ma ou malōlō ai ma tatou malōlō uma ai? O ai? O le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo. Le Atua lea fai mai ai le Tusi o Ioane Fuaiupu 14, Ua liu tino tagata le lokou. O ia lena tatou te malōlō ai. Na vaai ai le tupu. E maaa le loto o le tupu, e le talitonu le tupu i le upu a le tagata o le Atua, po o le upu a le Atua, lea na aumai sao ai e Elia, alu la e fai i le aliiga. E le ola. O le a oti. Koe avatu le isi 50. Mu 50 muamua, mu 50 lona lua, alu atu ma le 50 lona tolu, alu atu loa le taitai e loa fai, alu atu loa tootuli i luma o Elia ma faatoese. A. Ae fai mai le agaga o le Atua, tuu i luga e alu, e o ma tagata na. Alu atu loa ma Elia, ka'u sao loa ma le mea lea fai mai ai le Atua. Ona ua e fesili i le Atua o Ekerona, o le mea lea o le a e oti ai. Aisea? Ua leai ea se Atua i Isaraelu ua e fesili ai i le Atua o Ekerona, o le mea lea o le a e oti ai. Samoa ma le au Kerisiano i lenei taeao fou, lea ua e faalogo i ai, o le a se aoaoga mo oe? Ua fia tausaga oe i totonu o le faaolataga? Ua fia tausaga talu ona e faaolaina? Ua fia tausaga talu ona e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua ma sou foi ola? O le tali, na e te silafia, o lea ou te iloa. A o le fesili, a oo mai ma'i ma faafitauli, o ai tatou te fesili i ai? Tele Kerisiano, tele le au faatuatua. E ma'i loa, tuu loa le Atua, ae o loa i faipele, o i faataulaitu, o i fofo faataulaitu, le au fai vai faatau. A, ua o i ai e saili ai se faamalologa. Ae galo le Atua lea. O se feau, o se faamanatu mo oe ma a'u ma i tatou uma i le taeao lenei. A oo mai ma'i, a oo mai faafitauli o le soifuaga lenei, e le na o ma'i. E le na o ma'i e te fesili ai i le Atua. A, fesili i le Atua i le taimi o faigata. Tele tagata faapena le i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A, na oo mai loa faigata. Fesili loa i le Atua. O e vaai ia Tanielu. A, a ona oo mai a o faigata, Fai le kupua a le ifo i ai kogi le lua o le oga. Fesili loa Tanielu i le Atua. Ae lelei ona e fesili atu, ae masani le Atua ia te oe. Ae leaga le oo mai o puapuaga ma faigata i lou soifua ma lou ola, ae fesili atu i le Atua, e te le, e le masani le Atua ia oe. Aisea? Leaga e te le talanoa i le Atua. E te le tatalo i le Atua. A, o le mea lena lea na maua ai le kupu lea. A, e le masani i le Atua, na te le iloa le Atua, aisea? Leaga e le iloa tatalo i le Atua, e le iloa vivii i le Atua, e le iloa faafoi le faafetai i le Atua. O le mea lea lea ua mai ai, a lea ua manao e fesili i Atua o nuu ese. Aiga o le Atua o le taeao lenei. O le feau taua lea mo oe, ma au ma i tatou uma i le taeao lenei. A, fesili i le Atua. Le Atua o Isaraelu, le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo. O lona igoa lena e iloa ai o ia e faavavau. Fesili i lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, le na afio mai i le tino, le na maliu, o le na tanumia, o le na toe tu manumalo mai le tuugamau, lea ua afio ae o ia i le lagi, o lo o afio o ia i le itu taumatau. O le a le galuega a Iesu la e fai? A, o ia o le tatou fautua i lona Tama. A, tatou iā Iesu, Iesu i lona Tama. Fesili la iā Iesu le taeao lenei. A oo mai faigata o mai ma ni faafitauli o le soifuaga lenei, ia e iloa lelei e oe Kerisiano, le, e, o le e afo'i e tatau ona tatou fesili i ai. Fesili i le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo. Ae aua e te alu i faipele, aua e te alu i atua o nuu ese. Aisea? Leaga e te lē malōlō ai, ma e te oti ai. A, vaai le tele o le fesili, ua leai ea se Atua i Isaraelu ua tou oo ai kou faapena? A, ua leai ea se, se Atua i totonu o le Ekalesia a Keriso? Lea e te paki ma e po ma e siva i Aso Sa uma, a lele ua e ma'i ae alu i le faipele. O le mea lea, fai mai ai le Atua, Elia, fai i ai, e te le ola, e te le malōlō, o le a e oti. Mafua mai se a? Ona fia sefulu tausaga o e pakipaki, ma e sivasiva, ma e vivii i luma o le Atua. A lea ua e ma'i pe ma'i le toeaina pe ma'i se isi o le fanau, a lea ua e alu ave i o. Lea la faatoai manino lelei mai le faamalosi i le taeao nei mo oe lea e te maimoa mai, ia ma au foi se feau taua lea mo tatou Kerisiano. Ia avea lenei tupu e fai ma aoaoga ia te oe ma au ma i tatou uma, ina ia tatou fesili la i lo tatou Atua. Fesili i lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Musumusuga Agaga Paia e faamanatu mai ai ia te oe lo tatou Atua lea. Ia, tau ina ia faamanuia mai le Atua nei taeao fou. Faaatoa atu e le Agaga Paia lenei mataupu i outou finagalo ma loto i le taeao lenei. A o le a tatou faaiu se tatalo. Ieova e le Atua o le matou Tama, faafetai tele mo lau upu. E le atoa se tala a lau auauna lo matou Atua. Ou tatalo Agaga Paia, ia faaatoa atu e lou Agaga Paia i loto ma manatu ma mafaufau o lou nuu ma lau Ekalesia i le taeao lenei. Se mea ua le atoa, faaatoa e lau Afio. Se upu foi ua ou tautala i ai Tama i le taeao lenei ua le tusa ma lau faafofoga, faamagalo mai au o lau auauna. A ia matuā foi atu mea uma i lau Afio i le taeao lenei, ina ia matuā viia ai oe, nei ma aso uma e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava. Ona o lou igoa Iesu, lou suafa paia, lou suafa mamalu, o lou suafa e silisili ese, o lou suafa e tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, tau ina ia faamanuia atu le Atua i lenei taeao i fuafuaga ma feau. Ia, mai ia te au nei le atunuu Malo Fogafulu, ia ou te faatofa atu i lenei itula o le aso, tofa soifua Samoa.